pecar más. Li sumlaak sa' jun tqatz'ap sa' jun li entre paréntesis, hermano, li aatin sumlaak ka'ajwi' a'an li tixk'oxla li winq. Wan ta naraj chik le', wan ta naraj chik li koloch le', wan ta naraj chik nanajb'on li rismal li ru le', wan ta chik nakotzlok li xtakon le', pero jun li tixk'oxla li winq a' yaal li b'ar wanq a'an lix sumlajik sa' li ruuchich'och'. A'an li taab'eeq rik'in sumsuukin, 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 sumsuukin. Ch'ina'us raj awili. Chaab'il tana raj, pero moko pe ta chik xb'aanunkil porque sumsuukin. Ut xb'aan naq ink'a' naqak'am sa' li qak'a'uxl, hermano, li qasumlajik sa' li qaam, jo'kan naq wankeb' li qas qiitz'in neke'xmux li xsumlajik, neke'sach sa' xch'ool. Jo'kan ajwi' li ixq, a' yaal li b'ar wank, sumsuukin, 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 ut tento naq tin'oxloq'i linsumlajik. Ut wi li winq li ixq nax'oxloq'i li xsumlajik, li ruq' li Dios wank sa' xb'een li junkab'lal a'an. Maak'a'jo' xsahil li wank sa' li tuqtuukilal, hermano. Maak'a'jo' xsahil. Hermano, jun li tqakanab' xb'aanunkil sa' li qajunkab'lal en el tiempo actual, nawaj b'ayaq xb'aanunkil aprovechar li hoonal a'in. Jun li naqaj, hermano, jun tz'aqal tz'aqal li tqakanab' xb'aanunkil. Nank'e wi' sa' aj, ab'i chi us. Aunque laa'in, hermano, b'antiox re li Dios, sa linch'ool sa' linjunkab'lal. Sa linch'ool rik'in li wixaqil, linkok'al, b'antiox re li Qaawa' Dios, yooko chi k'anjelak chi mas sa li qach'ool. Ab'an nink'e wi' sa' aj re naq ink'a' trahoq sa' laach'ool. Kanab' xmuqb'al li xnumril laaselular. Kanab' xk'eeb'al xkontraseñul laaselular. Kanab' xk'eeb'al xkontraseñul laaWhatsApp, laaFace malaj re laagaleria, laafoto. Porque wankeb' li sumsuukil kristiaan anaqwan hermano, wan xkontraseña li xpantalla re li xselular. Wan li xkontraseña re li xWhatsApp. Wan li xkontraseña re li xFacebook. Wan li xkontraseña b'arwi' wan chixjunil li foto. Porque si taatehe'q fácilmente, naru natawe' li xmaak sa' li xcelular. Maak'a' re naq wanq aacelular, hermano Freddy, hermana Ganamiria, pero chenawaq roksinkil li ch'iich' a'an. Denle en buen uso el celular. Porque el celular hoy en tiempo, muchas familias y muchos matrimonios están siendo sido destruidos por el mal uso de ese aparato. A'an jun yak nokonumken b'ayaq are porque wanko sa li hoonal a'an, hermano. Estamos en el tiempo actual donde ahora ya es pura tecnología, hermano. Xiwxiw, hermano. Mayab'ab'ay ta li qas qiitz'in ink'a' chik neke'taqlaak chaq li xgasto Estados Unidos sa' xk'ab'a' li maa'usilal re li celular. Ma sa' xk'ab'a', hermano, mayab'ab'ay li qas qiitz'in yookeb' xjachb'al rib' sa' xk'ab'a' li celular naq ink'a' nanawman roksinkil, hermano. Jo'kan naq weent chiqab'aanuuq rik'in li xtrampa laj tza re naq tooruuq chi wank jo' naraj li Dios sa' li qajunkab'lal jo' jun sumsuukil kristiaan. Ma sa sa' leech'ool? Us li sumlaak, ab'anan tento naq che'oxloq'i leesumlajik. K'aru naraj xyeeb'al a'in oxloq'i? Taak'e xloq'al. K'aru naraj xyeeb'al li aatin loq'al? Respeto, hermano. Amén. Taab'aanu respetar. Kama' naq naqab'aanu respetar li qapaab'aal, nokootijok, noko'ayuunik, naqakanab' qib' chi rab'inkil li raatin li Qaawa' Dios, nokoob'ichan, noloq'onin. Ese es un respeto a la reverencia de Dios. Amén. Jo'kan ajwi' li sumlaak, tento naq tqa'oxloq'i, hermano. Ya, k'a'ut naq naxye li aatin a'in? Porque moko junelik ta kelkot qikixaqil chikix. Junelik ta. Us b'iraj naq junelik raj kelkot qikixaqil chikix, ya no, aran chikix. Mare ink'a' mas tink'oxla linsumlajik porque wan laj eechal re taawil. Pur utan wan hoonal naq tinkanab' chi kutan, tinkanab' chi q'eq li wixaqil, tinkanab' chi jun xamaan. Eh? Tos aajel ru x'oxloq'inkil li qasumlajik a' yaal li b'ar wanqo. Eh? Porque moko jun ta li qu chirix li qasum'aatin, chi winq chi ixq, jun ajwi' li maak'a' muqmu chiru, a'an li Qaawa' Dios. Amén. K'aru yookat aajunes le? K'aru yookat sa' laaselular aajunes? Ah, ma sa' xulxul yookat chi b'eek? Chankiru wank. Entonces, hermano, julit qanaw naq el matrimonio merece respeto. Maak'a' k'a'ru cheb'alaq'i wi' eerib'. Tres. Maak'a' k'a'ru cheb'alaq'i wi' eerib'. Cuidadito, hermano. Pero chankiru naq tinkoolani, hermano, li numeek chi sa' li b'alaq'iik, chan jun li hermano. Chankiru. Qanumsikeq b'iyaq rilb'al li San Marcos 14:38. K'aru naxye aran? Chexyo'leq ut chextijoq re naq ink'a' teek'e eerib' chi aleek. Laa'ex us li nekeraj xb'aanunkil, ab'an eejunes maamin texruuq. Maamin texruuq. Hermano, choq' qe laa'o laj paab'anel, choq' qe laa'o lix Iglesia li Jesucristo, jun ajwi' lix b'anul chan ru naq toonumtaaq sa' xb'een li aaleek, chan ru naq toonumtaaq sa' xb'een lix trampa laj tza, chan ru naq toonumtaaq sa' xb'een re naq ink'a' tixk'ut qaxutaan, re naq ink'a' tqajuk' li qajunkab'lal, re naq ink'a' tqakanab'eb' li qakok'al chi maak'a' xna' xyuwa', jun ajwi' lix b'anul, a'an li tijok. Maawa' laj q'e, maawa' laj tuul, maawa' wuli, ink'a', ka'ajwi' li Dios rik'in tijok. Nakawaj chaab'il t'el laajunkab'lal, hermano Freddy, hermana Miriam, chalqex chi ayuunik kiib'aq sut chiru li xamaan. Chalqex chi ayuunik, qawa' pastor, uxb'enihin, naqaj raj ayuunik chirix li qajunkab'lal. Ink'a' raj naqaj wulaj kab'ej tqak'ut qaxutaan, tqak'ut eexutaan li qakok'al, malaj tqatz'eq xloq'al li qakok'al. Qaj raj naq tooakuchb'eni raj sa' li ayuunik, qawa' pastor. Qaj naq tootijoq chiru li xamaan a'in, especialmente chirix li qajunkab'lal. Naab'al paay ru li ayuunik, hermano. Naab'al paay ru li ayuunik. Eh, k'a'ru nakawaj wi' ayuunik? Taawaj ayuunik chirix junaq aapikop. Taawaj ayuunik chirix junaq aawochoch. Taawaj ayuunik chirix naq li Qaawa' Dios tattenq'a xtojb'al aak'as. K'a'ru nakawaj wi' ayuunik? Porque ese es un sacrificio. Amén. Cuerpo y alma delante de Dios. A'in wank naq nin'ayuunik, hermano. Xseraq'inkil ta wi' xinchal eerik'in, a'in wank naq nin'ayuunik chirix linjunkab'lal, especialmente chirix li wixaqil linkok'al. Re naq k'are sahaq li qach'ool. Us te wank naq laj tza ajwi' naraj xk'utb'al qaxutaan. Pero nokooruhank chi numteek sa' xb'een sa' xk'ab'a' li loq'laj tijok. A'an jun li chaab'il na'leb' nankanab' sa' leeyu'am, hermano. Wan neke'yehok re, Ah, es que li wixaqil pe'yaal a'in, porque tinloq' xpo'ot laj mil quetzal, tinloq' iru laj mil quinientos, tinloq' xtakon. No es el dinero la felicidad. Sirve para el sustento diario. Yaal ajwi' naq li tumin nak'anjelak re qach'inawaa wulaj wulaj, pero maawa' li sahil ch'oolej. Wi ta raj a'an raj li sahil ch'oolej, ink'a' b'iraj xpalto' li rey David aawix. Li sahil ch'oolej sa' li qajunkab'lal a'an li tuqtuukilal. La paz que Dios da no la da el mundo, hermano. Taawaj wank sa' xyaalal sa' tuqtuukilal chi maak'a' aaxiw. Kanab' laaselular jarub'aq oor taawaj aran si k'ulub' naq llamaad sumeq laawixaqil. Hermano, tijon chiru li Qaawa' Dios. Tooraqe'q. Li Dios taaraqoq aatin sa' xb'eeneb' li neke'xmux chiru lix sumlajik jo' ajwi' sa' xb'eeneb' laj ko'b'eet laj yumb'eet. A'an li xe'yehe' re li kristiaan ajwi' sa' li Malakias dos. Li kristiaan xe'xye, K'a'ut naq ink'a' chik naxk'ul li qamayej li Dios? K'a'ut chik naq ink'a' chik naqil li sa sa' li qajunkab'lal? Chankeb' li kristiaan a'in. Chaab'il ajwi' Malakias dos. Ch'ina'us, hermano. Ink'a' chik naxk'ul leemayej li Qaawa', chan junes. Kamk aj chik neke'xk'ul leekaxlan, leekuy, chixjunil li k'aru nekeraj xb'aanunkil. Xko taq'a leenegocio, xek'ayiik wi' chik cho'q chatar leechaab'il karro, sa' xk'ab'a' naq xemux leesumlajik chuxkeb' re. Amén. Li Dios naraj qosob'tesinkil sa' li qajunkab'lal, pero wan naq nakuxqataw li b'ihomal, pero wan naq nakuxsachk li qak'a'uxl sa' xk'ab'a' ajwi' li tumin, pe'yaal? Ut a'an ajwi' naxye li Timoteo naq li xxe' li maak a'an li tumin naq ink'a' naqanaw roksinkil. Amén. Ma yawaweda li qas qiitz'in ke'looko rik'in jun chi ch'ina moot aj ch'ina 11,000 quetzales. Maawa' chi li xaqil neke'k'am chirix, a' chi li jun. Ma yawawayda li qas qiitz'in ke'looko riu chiru jun ch'ina pikop. Maak'a' xyantul chi k'as xgasolin, pero jalan li ix naj perek chi sa'. Ut li pobre rixaqil maak'a' iris sa' rochoch, maak'a' xch'aat, maak'a' xwarib' li kok'al. Ah, pero li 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 al k'aru naxye, junaq xeqach'eeb'ala, junaq ut maak'a' xwarib' li kok'al sa' rochoch. Ch'a'aj a'in, hermano. Jo'kan naq li Dios, hermano, moko tojle ta cherilaq ajwi' li Proverbios 11:31. Moko tojle ta, hermano, tqatoj rix li maa'usilal li naxb'aanu li kristiaan arin. Ma kama'an naxye li Proverbio majiga? Eh? B'ar taa'ok xk'ulub'al li rahilal li kristiaan li nab'aanunk maa'usilal? Arin mismo. Traj raj chik li us, pero maak'a' chik. Traj raj chik xtumin, pero maak'a' chik. Traj raj chik k'irisink kaxlan, pero junes k'amk nak'amok re. K'a' chik neke'yo'laak, k'a' chik junes rahilal, junes ch'a'ajkilal, junes k'as. Hermano, toj chalen naq naxjuk' rib' li junkab'lal. Ut b'ar too'ok xk'ulb'al li qosob'tesinkil wi naqab'aanu li us? Arin mismo. Amén. X'usa li winq, ch'ina-us li rochoch, wan xkape, wan xkardamon, wan xch'och', a' li kaxlan, li xwakax. Kiib' xjay ut xmu rochoch. Santo Dios, aj narco tana ink'a' li xyaalal wan naq yoo xb'aanunkil jo' naraj li Dios. Porque a'an li neke'xye wu li qas qiitz'in. Wi li aj tijonel ma chaqeb' ta aawe, ah, elq'ak taayoochaq ak chaqeb'. Entonces, hermano, a'in wiib' oxib' li na'leb' choq' re lee yu'am laa'ex, hermano Freddy, hermana Miriam, li Dios chi'osob'tesiiq eere, ut anaqwan tinkub'eeq taq'a ut b'aanu usilal, hermano Dennis, oksi we li micrófono ut qab'aanu li k'anjel chi mas sa sa' li qach'ool. Junaq sa' lee ruq' choq' reheb' li novios. Dios hermano. Us hermano. Sa' li hoonal a'in naq ak xqaye wiib' oxib' li na'leb', pues nasaho' sa' linch'ool jo' junin aj k'anjel chiru li Qaawa' Dios. Sa' li hoonal a'in, Hermano Freddy ut Hermana Miriam naru neke'xxaqli. Re xk'eeb'al xloq'al lee sumlajik chiru li Dios ut chiruheb' li tenamit a'in. Naru nekex, malaj laa'in ta ut tinach'oq b'ayaq. Wan wiib' oxib' li patz'ok choq' eere. Sa' li hoonal a'in ut teesume chi anchal eech'ool chiru li Dios, maawa' chiru li winq. Hermano Freddy,